Pire taun wah mate Sam, aran mayit niki saq bangkit leq kubur. Pire taun wah mate Sam? Mundzu 4000 sanatin. Wah 4000 taun mate uni. Pire taun? 4000 taun. Ye kelaen tetukaq aran mayit Sam niki. Mundzu 4000 sanatin. Wa kaifa wajadta muraratal maut? Mauq berembe idap sekarat seno, wahai Sam, base Nabi Nuh, nama base Nabi Isa ojok mayit niki. 40.000 taun, 4000 taun mate. Mauq laeq nyekem saq tecabut nyawe seno. Berembe idap sakit saran sekarat seno, base Nabi Isa beketuan ojok mayit niki. Ape unin mayit no bejawab Sam seno, mundzu 4000 sanatin lam yazal minni muraratuhu. Wah 4000 taun kuah mate unin Sam seno, ndeqman telang idap milik belung sakit saran sekaratul maut seno. Ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim, amma ba'du. Yang kami hormati dan muliakan para al-mukarramun, tuan guru dan para asatidz, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para jemaah zikrullah yang mudah-mudahan insyaallah pelungguh sami dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua diberikan rahmat maghfirahnya dan mudah-mudahan terlebih khusus almarhumah, almarhum yang kita zikirkan dari malam pertama sampai malam niki, mudah-mudahan doa-doa dan surah-surah Yasin, surah pendek lainnya, zikir, semua doa-doa kita mudah-mudahan kepada almarhumah, ye sebab dia tekican sida-sida Allah maghfirah dan rahmatnya. Dan mudah-mudahan juga tiang pelungguh keluarga kita yang sudah meninggal dunia, mudah-mudahan sebab bacaan Yasin, zikir dan tahlil, apapun yang kita baca, mudah-mudahan kepada mereka, ye sebab dia tekican bahagia rahayu di alam barzah, alam kubur, mudah-mudahan mereka semua diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ketenangan. Amin ya rabbal alamin. Para jemaah zikrullah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, marilah kita bertasbih untuk mengawali majlis niki. Mudah-mudahan tasbih kita, zikir kita, tahlil kita mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah walhamdulillah. Ha illallah wallahu akbar wala haula il-aliyil azim. Subhanallah. Wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallah la ilaha illallah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika, salawatullah alaika, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, banyak-banyaklah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." La in syakartum, amun kereng tiang pelungguh syukur, la azidannakum, tiang pelungguh yam teromboq siq Allah Taala. Mele selapuq teromboq, teromboq rezeki, teromboq montor, teromboq nine, teromboq. Syukur, nggih. Mele teromboq senine, Bapak. Kanak, ndeq, kanak, kene ndeq, merariq kanak-kanak sini, ya. Jaduk kanak. Tunah bapak-bapak, mele teromboq sebiniqan atau enggak? Sekeq doang, poroq. Mai kene mene no. Ganggu duit laluq 15. Sekeq doang, nembih ye ne. Nggih. Ngajari, "La in syakartum la azidannakum." Amun syukur yam teromboq siq Allah Taala. Apapun saq mut syukuri yang teromboq siq Allah. Ie ampun bebase ulama, nggih, man, nggih, dawama alal hamdalah, barang siapa yang mendawamkan dirinya membaca kalimah hamdalah, man dawama ala syukri, barang siapa melazimkan dirinya untuk bersyukur, lam yamna'hu aniz ziyadati, ndeqne tetolak siq Allah dari menambah. Jari ne teromboq terus siq Allah Taala amun rajin-rajin ucap syukur, alhamdulillah. Apapun niki tebet siq Allah Taala sekediq maupun lueqn, tetep-tetep kene alhamdulillah. Ane syukur bae. Apa-apa taraq, enggak ambe doe senine sekeq syukur, bae ye wah poroq ju sekeq no. Ye wah poroq no. Nggih, alhamdulillah, base tebek senine. Teromboq meno lemaq. Memilih bemadu jaq ye kunci sekeq no. Syukur enggak. Alhamdulillah, bionim. Aku mun ndeq bani jadi niniq masih alhamdulillah, bae poroq ndeq bani jaq. Araq dengan endeng doe jaq wali, subhanallah, endeng doe berembe ade saq bemadu, ndeq araq doe, ndeq jaq oning kene, enggak doe. Araq due, nggih, bute ndeq gedok, ndeq dakuq, enggak anu-anu kunci, mele bemadu jaq. Gedok, bute dait dakuq, masih-masih ndeq gedok, jaq kah merariq. Masih betengah jamaah. Ndeq mantau gedok, engkah lueq akal. Nono wah ane sekeq no. Dakaq bansu-bansu juga. Nah, pokokne ye waneh. Nggih. Nah, sidoaq tiang pelungguh melueq-lueq laluq laun ndeq tao taek endah. Nggih, tao taek den tonton. Araq tuan guru base, tiang tuan guru base tao taek, kelasah entun ndeq tao base. Ah, susah doang jari nggih. Ah, yang pen syukur-syukur. Syukur niki tiang pelungguh sami, ye teromboq siq Allah Taala. Ye manfaat sir rahasia daripada bersyukur itu adalah akan ditambah nikmat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nggih, para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Bicara masalah kematian. Nggih, tiang pelungguh sami, saran kematian niki adalah rahasia Allah Subhanahu wa Taala. Al mautu ya'ti baghtatan, mate akan datang secara tiba-tiba. Ndeq wah tetundang, ndeq wah tepete saran malaikat maut no yang datang doang jok tiap pelungguh sami saq benyawe. Namun araq niki para jamaah ketuan kuiq, wiwiq teketuan ni sopoq baja, tuan guru ni nape uning. Moq malaikat maut no kan araq sekeq, malaikat Izrail aran. Moq kepenoq dengan mati, baraq rue ni tu dengan mati. Bilang jelo dengan mati, seluruh dunia lueq dengan mati. Ndeqman satu Palestina, ndeqman tu Amerika, lalu jok Mekah bilang waktu dengan pungguq jok haram nggih. Dengan tesalatan, ndeqman leq te malik ndeqman jiwaq. Wah, entah nyaluk malik, baraq rue saniki kan. Pire mati baraq basen bapak julun malam niki, niki salite, lime enem mati nggih. Subhanallah, moq meni unin ketuan. Mun ndeq ente lalah laluq malaikat maut no tuan guru. Tulak lati jok Palestina macam lain ngeleneng nguni. Ie unin beketua. Ndeq lelah malaikat maut no tutuq lain cabut nyawe uni. Aoq mempikiran kamu uni kene. Jaq lelah muni kene. Laguq mun malaikat maut eno ndeq baraq ite para jemaah, saq tutuq lain tande tasekeq mesaq ate cabut nyawen manusie jaq. Begaq lelah para jemaah. Laguq malaikat maut niki dikisahkan dalam kitab Durratun Nasihin bahwasanya malaikat maut niki araq empat wajah, empat mue. Nggih, muen saq pertamen, malaikat maut seno eleq ulun taoq. Keduen, wajah anun muen seno eleq bungkak entaoq. Ketelun, eleq jengkun betis entaoq mue. Keempat, neleq bawaq nae. Ie taoq muen malaikat niki teceritaq dalam kitab Durratun Nasihin. Nah, ie basen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, napi basen para jamaah Rasulullah, "Anna malakal maut," sesungguhnya malaikat maut. "Arba'atun minal wajhi," bedowe empat mue, "walaha ala ra'sihi," pertame neleq ulun. "Wasani qadamahu," kedue neleq naen. "Wasalis khalfa zahrihi," ketelu neleq bungkak. "Warrabi'u," keempat, "tahta rijlaihi," leq bawaq lampak naen. Ie taoq muen malaikat, ie taoq ulun. "Wa arwahul kafir," amun dateng malaikat maut no cabut nyawe dengan kafir, dateng malaikat maut seno "min wajhi zahrihi," dateng nisiq muen ulun saq araq leq bungkak. "Wa arwahul jinni," amun cabut nyawe jin, "min wajhi qadamaihi," ie dateng malaikat maut langan muen saq ulun saq dateng eleq betis leq naen. Nggih, wa adapun saq pade jamaah, nggih, eleq ulun saq napi aran, "wa ala ra'sihi," nggih, adapun muen saq araq eleq muen niki, ie taoq dateng cabut nyawen para nabi dan para rasul. Dan adapun tiang pelungguh sebagai dengan saq beriman niki, tecabut side-side Allah Taala langan malaikat maut niki leq bawaq lampak naen. Ie langan dateng malaikat maut. Artin para jamaah saq dewek tiang hormati dan muliakan, malaikat maut niki araq empat, muen, ulun, eleq muen, eleq bungkak, eleq naen, eleq bawaq lampak naen. Terus para jamaah saq dewek tiang hormati dan dewek tiang muliakan. Baraq pengenuanan kanak bajang saq baruq niki para jamaah. Berembe entan cabut nyawe dengan saq beriman, berembe entan cabut nyawe manusie makhluk Allah Taala, sedangkan malaikat maut no araq sekeq. Sedangkan ruen dengan mate seluruh dunie, macem taoq dengan mate, ndeq ndelah malaikat maut, teceritaq tisiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie basen Rasulullah, malaikat maut no anuq beleq para jamaah. Saking beleq malaikat maut para jamaah, adapun tiang pelungguh sami, mbe taoq wajahan malaikat maut niki para jamaah teceritaq isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq aran malaikat maut, "Ihda rijlaihi ala jisri jahannam, wal ukhra ala sariril jannah." Saq kiri malaikat maut nae niki eleq lawang surge, saq kanan eleq lawang nerake. "Wa min azamatihi," tegambaran siq Nabi saking beleq salan malaikat maut seno. Ande naq tiang pelungguh sami para jamaah nganjeng malaikat maut niki, lampak nae niki to rampih bumi kepituq entaon, meulun malaikat maut niki leq rampih langit kepituq entaon ulu. "Wa min azamati," saking beleq tegambaran siq Nabi saran malaikat maut seno. "Lau sabba jami'u ma'ul anhar." Ande naq tiang pelungguh sami kumpulan aiq sungai, aiq kokoh. "Wa ma'ul bihar," aiq segare. "Wa ma'ul anhar," aiq lengkoq, aiq selapuq aiq niki. Saq araq eleq dunie yan tekumpulan eleq tiang pelungguh sami niki jari sekeq. Aiq lengkoq, aiq kokoh, aiq ape aran malik, aiq lengkoq, aiq kokoh, aiq segare. Yan tekumpulan jari sekeq. Muan tekembeq terus tiang pelungguh sami, "Wa sabba ala ra'sihi," mum toleng neleq atas ulun malaikat maut, "ma waqa'at qatratan alal ardi." Base Nabi, niscaye ndeq naraq yaq netek tiang pelungguh sami jok bawon dunie, walaupun setitik ndeq ne gemes teriq jok bawon dunie, ande tetolengan aiq segare leq ulun malaikat maut. No, siq beleq malaikat maut. Ande aiq dunie niki, ya tetoleng leq atas ulun malaikat maut, ndeq naraq yaq netek jok bawon dunie, walau qatrah, walaupun araq setetih, ndeq naraq yaq teriq jok bawon dunie. Mumbaran baraq gambaran pelungguh sami malaikat maut tutuan laiq ngelening ngelama. Ndeq, baraq kain tiang pelungguh saq demak piring, nggih, baraq kain pelungguh saq bekelor, muk nike saq tiang pelungguh sami bedarah niki. Mem demak piring, nah nasiq tiang pelungguh meniq julu taun, nah ie kain malaikat maut, baraq entan tiang pelungguh saq benasiq, baraq entan pelungguh saq bekelor, karing yaq suap pendoah. Dunie niki bagi malaikat maut baraq kain tiang pelungguh, baraq kebeleq piring. Ie kebeleq saran dunie menurut malaikat maut niki. Nah, ie ampen nendeq lueq laluq unim ngeraoh beketuan. Ndeq ne lelah laluq malaikat maut aran jaq kanak bajang mangkin anu macem muni. Lapuq ndeq nyadu. Ngiriq taq tiang pelungguh cerita-rita anu tentang sikse kubur, tentang tiang pelungguh bace telkin. Kan ie base entong guru. Fa iza ja'akal malakanil muwakkalani bika wa huma Munkarun wa Nakir, fala yufzi'aka wala yurhibak. Andin dateng malaikat maut seno, nggih, malaikat Mungkar Nakir dateng jok kubur letup beketuan, fala yufzi'aka wala yurhibak, nendeq mbai takut, nendeq mbai kejut. Engan suare lampak naen saq aran malaikat Mungkar Nakir seno beleqan sunin genter uni. Deh uni, deh sepeleq uni. Tenjo tu. Baruq suare aku doang masih wah tenjo. Apalagi unin malaikat, apa aran? Malaikat nggih Mungkar dait malaikat Nakir. Moye uning kanak-kanak bajang mangkin mut tecerita isi tuan guru. Wah, tuan guru tie nin wah njaq lalu juk ketaun. Uning kanak bajang mangkin mut tecerita tentang sikse kubur. Muke beleq palun malaikat Nakir saq ngempukan dalam kubur. Andai naq tiang pelungguh sami tetanuq mangkin leq dunie, tepegitaq leq dunie, palun malaikat Nakir seno, andai naq tepenganjeng leq baun dunie, nyelentuk ni leq langit, nyelentuk leq bumi si beleq. Nggih? Ie kepeleq bung parah naq baraq-baraq. Penyalin hai sin perisian anu. Peleq. Ie ampen sekali tempuk isi malaikat Nakir, mbe laim kecelam, to rampih bumi kepituq laim kecelam. Wah, ini lalu ono ndeq entek kalah-alah tekubur kekotet nuni. Angkaq mati, angkaq mun ndeq nyadu jaq. Coba mati, mu bejoaq HP, mu telepon ke. Ha? Telepon ke. Amun tiang pelungguh sami tetu jaq. Laguq ndeq tao no baraq meno. Cuma maq tao ape, neq tulak jok dunie malik. Kembeq napen harus nyadu, harus yakin, lantaran niki manik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ape sipat Nabi no? Sipat Nabi nggih adalah sidik, amanah, tablig, fatonah. Sidik artinya benar. Ndeq naq berugung Rasulullah. Berarti mem ndeq nyadu entan sikse kubur niki, berarti tiang pelungguh sami ndeq percaye jok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mem wah ndeq percaye jok Nabi Muhammad, berarti ndeq percaye jok Neneq. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ape saq tesampean isiq Nabi, selapuq niki adalah wahyu eleq Allah Taala. Nah, ie ampen percaye mangkin tiang pelungguh entan araq saq aran sikse kubur. Bajang-bajang ni macem wah ni naraq men percaye. Kene nuah jok to ape tuan guru haba cerite tie ni. Nggih, tiang pelungguh sami para jemaah harus nyadu, harus yakin. Maraq malik beketuan endah niki wah bajang-bajang doang girang beketuan. Tuan guru ni, ape? Kan ndeq ape kubur teno musolah pegawean tu ni. Cerite muq 70 haste lain tepegaluq. Muq bahkan unin baraq kebeleq due kali dunie keluas kubur. Mun solah pegawean. Muq mbe teleq batur saq lainan endah tuan guru mun to mesaq tepe entun. Lasingan pelinggih sami para jemaah. Alam kubur samem serioq waktu betukaq ni jaq kubur araq. Kubur zahir. Saq taoq tiang pelungguh mutah tame kubur niki, ndeqn alam kubur saq eno lasingan. Kubur aran anu, saq teraos ni alam barzah. Alam barzah beda kance kubur. Ie ampun bebase Rasulullah, "Al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah wa akhiru manzilin min manazilid dunyal faniyah." Kubur nu adalah awal dari alam akhirat. Kubur niki jaq zohir niki. Laguq saq tiang pelungguh sami. Napi aran tiang pelungguh sami amun secare tiang pelungguh sami. Keyakinan pelungguh sebagai dengan saq beriman, kubur saq zohir niki jaq ndeq ie. Laguq maksud tiang pelungguh sami, kubur niki adalah awal dari kehidupan akhirat. Laguq bagi dengan sai saq yakin dengan saq wah alami. Contoh mangkin, amun meno neken, amun ndeq nyadu kubur no baun tepegaluh, baun tepesempit siq Allah Taala. Nah, ni ketuan, para jamaah wah ngimpi atau ndeq? Tunas juluq. Tunas. Wah ngimpi jamaah atau ndeq? Hah? Wah ngimpi? Ape impi? Hah? Macam mimpi nggih. Wah bedoe senine empat dalam mimpi. Wah kaku jaan. Nggih. Ya Allah, empat senine makaq-makaq meleng teduduk sembahyang subuh karing sekeq masih saq beduduk no doang. Nikilah kenen para jemaah. Mbe taoq mun secare meno niki sebagai iktibar pelajaran bahwa dengan saq dalam kubur taoq niki tekican nikmat, tekican azab siq Allah Taala. Pade baraq dengan ngimpi. Bagi dengan saq meleng jaq ndeqn sadar, ndeqn taon. Misal mangkin ite sadar, ite nyeket meleng, misal mangkin. Maraq dengan nyeken tedem. Bekuih bekaroh dengan saq tedem niki. Karena nyeken ngimpi tepaleq siq baso. Menurut ite saq meleng niki, kembeqn dengan seni angkan bekuih bekaroh. Padahal ndeqn araq gitaq atau ape-ape, kembeqn bekuih. Ite saq sadar ndeq taon berembe ruen sikse dengan saq mate seno. Ie ampun al-qabru, kubur niki para jamaah araq due jarin. Allahumma ij'al qabrahu raudhatun min riyadil jannah. Nggih, ican kubur dengan seno jari taman surge, wala taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Ya Allah, nindeq jarian kubur jari galian api nerake. Amun dait nikmat, baraq kayen dengan ngimpi. Amun ngimpi tiang pelungguh nikmat, mut dait cemus nyeket ngimpi niki. Dengan saq sadar ite saq ndeq tedem niki, ape mun cemusan, bingung, menopun dengan saq meninggal dunie. Dengan saq meninggal dunie, ye biase-biase doang ruen di atas dunie niki. Ye biase-biase doang ruen sekitar kubur. Ndeqn araq bae beden pade-pade. Laguq hakikatnya tiang pelungguh dengan saq mate niki araq due yang dait baraq dengan saq tedem, imma tiang pelungguh sami yang dait nikmat atau yang dait azab. Mudah-mudahan saq tiang pelungguh sami almarhum saq mut zikira niki adin mauq nikmat-nikmat dalam kubur. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yak bicara sekediq, yak singgung sekediq tentang sakit saran sakaratul maut. Baruq wak cerita saran malaikat maut seno. Kebeleq malaikat maut niki ulu no langit kepituq entaon. Nggih, sedangkan nae ndeq rampih bumi kepituq. Andin selapuq aiq dunie seni, ya tetulingan eleq ulun malaikat maut, baraq base Nabi baruq ndeq ne teriq walaupun setitik, isiq beleq saran malaikat maut seno. Nah, muyang pedit kanggo bingung bengaq tiang pelungguh sami mun araq dengan macem taoqn mate, karena malaikat maut niki para jemaah tekican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, baraq nikilah ruen kebeleq. Nah, yak bicara mangkin tentang sakit saran sakaratul maut. Mesti tiang pelungguh miaq dait saran sakaratul maut, mesti tiaq dait saran sakit sakaratul maut niki. Nah, muq macem-macem para jamaah idap dengan saran mate niki. Menopun tiang pelungguh sami dengan saq mate niki solah, baraq kayen dengan saq sugul embek neleq awak. Araq saq baraq idam tegalah 1000 kali. Araq baraq idam saq macem-macem idam tergantung dari amal ibadah. Nah, niki yak cerita sopoq kisah para jemaah. Laeq araq sopoq nabi aran Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Nabi Isa niki taon irupan dengan saq mate. Ie mukjizat saran Nabi Isa. Nabi Isa tebeng mukjizat siq Neneq taon irupan dengan saq wah mate. Akhir laeq Nabi Isa niki tebeng tetutus jok kaum Bani Israel, aran kaum Nabi Isa, Nabi Musa, tutus ojok Bani Israel. Bani Israel. Nah, dengan-dengan laeq niki para jemaah, dengan-dengan laeq niki ye lecek-lecek, jeke mangkin dengan Israel nu lecek. Nabi Musa ndin percaya. Nabi Isa ndin percaya. Selapuq nabi tebeng mukjizat siq Allah Taala. Nabi Sulaiman tebeng mukjizat, Nabi Isa tebeng mukjizat, Nabi Musa taun belah segara, Nabi Muhammad taun belah bulan. Nabi Sulaiman taun ngeraos kance binatang. Kembeq selapuq nabi seno tekican kelebihan, tekican sida-sida Allah mukjizat. Tujuan adalah adin saq pada yakin umat. Tipaq nie. Menopun Nabi Isa tebeng mukjizat siq Neneq, taun pesehat dengan sakit, taun irupan dengan saq wah mati. Adin saq kembe tujuan niki, adin saq beriman kaum mentipaq nie. Laguq dengan-dengan laeq niki luar biasa para jemaah. Dakaq teleq mukjizat niki bantan Nabi Musa, mun taon siq Firaun niki ntan belah segara, ndeqman beriman. Angkai siq tiang pelungguh luar biasa baik. Iman saq paling kuat dan basa Nabi laeq beketuan jok Rasulullah. Wahai Rasulullah, hai paling kuat iman ileq selapuq umat saq lemaq basa Nabi. Umat saq dateng saq ndeqn wah teleq aku, mo ie beriman, ie paling kuat iman. Pelungguh sami paling kuat iman. Engan kembeq ndeq tuah teleq mukjizat secara langsung selain Al-Qur'an. Nah, muq cerita mangkin araq kaitan niki kance sakaratul maut, sakit saran sakaratul maut. Yet mati doang, kullu nafsin zaiqatul maut. Setiap saq benyawa pasti ne idap saran sekarat. Nah, muq pelaeq para jamaah Nabi Isa tebeng mukjizat siq Neneq taun irupan dengan mati. Muq araq aran kaum Nabi Isa niki aran Bani Israel. Tedatengin Nabi Isa siq Bani Israel, "Ya Isa, wahai Isa, amum tetu jari nabi, amum jari tetu jari utusan Allah. Coba buktian, apabila tetu jari nabi, jaq yak sembah, wah yam sembah, apa saq mum sembah siq kamu, yak milu sembah." Nunin kaum Bani Israel seno. Tetu basa Nabi Isa, amum yaq teleq ruan mukjizat saq tebeng siq Allah Taala, yam yakin percaya jok Allah Taala, dait yam sembah Neneq, basa Nabi Isa. Nggih, aoq unin dengan-dengan Bani Israel. Muq kira-kira apa-apa maq mele beriman, basa Nabi Isa. Ojok kaum Bani Israel seno. Oh, bas unin dengan kaum Israel, Bani Israel seno. Kira-kira Isa tao mendeq irupan dengan saq mati. Tao mendeq irupan dengan saq mati seno, amun yaq irup dengan saq mati seno, jaq yaq beriman jok Tuhan saq mum sembah. Oh, basa Nabi Isa, gampang basa Nabi Isa. Pokok mele beriman doang jok Neneq. Yaq patiq im apa saq unin perintah. Muq boyaq anen teh basa Nabi Isa, sai mati mangkin yaq boyaq. Kebetulan waktu niki araq dengan mati, oneq kelemaan mati. Muq baraq leq bareh kebian ndeqman tepandiq. Muq meni basa Nabi Isa, oh, araq dengan mati tu taoq dengah cerita muq enteh yet lalu boyaq basa Nabi Isa, muq kirupan dengan saq mati seno dengan izin Allah. Muq kira-kira bareh basa Nabi Isa, mun wah irup dengan saq mati seno yam percaya jok Tuhan katon ndeq jok Allah Taala. Angkaq bareh teleq nunin dengan Bani Israel seno. Enteh be lalu enteh. Muq lalu tetu. Demen wah dateng to Nabi Isa kance Bani Israel jok dengan saq mati seno. Sekedar ola pendoang siq Nabi Musa, Nabi Isa. Yam penteparan Masih. Isa bin Maryam, Masih, Isa Al-Masih. Kembeq teparan Masih, engan ie girang osap dengan. Mun dengan buta sekedar osap pendoang, ie penteparan Masih. Artinya orang yang mengusap. Nah, mun demen dateng to, mun olap mayit seno siq Nabi Isa, mun olap mun awaken. Mun sambil bebasa, "Ya pulan, qum bi iznillah." Eh pulan, tuis dengan izin Allah. Tekican dengan saq mati oneq kelemaq seno taun irup kebian-bian. Dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq aneh basa Nabi Isa, Wah taq patiq ruen perentah, wah patiq ruen kemeleq, basen Nabi Isa. Mun nani percaye matun ndeq. Ojok Tuhan aku, Tuhan Allah. Ape unin kaum Nabi Isa no dengan-dengan Bani Israel? Idza kana hadisan la'allahu nggih lam yakun mayita. Badeq jaq ndeqman mate, samu mirup panti oneq mate, lasing badeq ji mate suri yun. La'allaka lam mayitun, ndeq mate badeq. Lam yakun mayitan, ndeq mate badeq Nabi Isa. Isa ndeq mate. Engan saq oneqn mate tinani irupan badeq-badeq ki mate suri. Ondeq percaye jari entan moh mate dengan seni muk irupan, basen Nabi Isa. Ondeq man percaye. Mu terus amun meno mu ndeqman percaye jok Tuhan jarin, basen Nabi Isa. Ndeqman percaye jok Allah jarin. Ondeq man percaye. Engan saq oneqn mate oneq kelemaq, muq nani irupan wah bian badeq-badeq ndeqman mate. Engan ie masih barun mate. Mu berembe kentan meno, basen Nabi Isa, adim haq percaye jok Tuhan. Enteh lalu boyaq dengan saq tekubur nu enteh un. Lalu boyaq dengan saq tekubur, hawah mate. Atusan taun anu, coba ie irupan jaq, ie ke percaye badeq anu. Enteh lalu jok tekubur, basen Nabi Isa. Mu lalu jok tekubur para jamaah Nabi Isa kance Bani Israel seno. Demen dateng kubur para jamaah Nabi Isa. Muq basen Nabi Isa, "Eh, ya Bani Israel, ikhtaru ma syi'tum." Aneh peleq kubur hambe petuis, basen Nabi Isa. Kubur sambe petuis sisi. Mu nani sekiren kubur saq wah laeq mate seni. Mu iniq nerup bangkit dengan leq kubur. Apakah yang percaye jok Allah Taala atau ndeq? Oh, yang percaye unin Bani Israel sen. Mun tejuk sopoq kubur. Suah belumut. Wah penoq isiq pupaq. Wah telang batu nisa. Si laeq, coba ni rupan aneh mun taun. Ondeq naku bangkitan, basen Nabi Isa. Allah Taala saq bedoe kuah. Fasalla rak'ataini. Mun sembahyang Nabi Isa dua rakaat, wada'ahullahu ta'ala. Mun bedoe jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun demen wah bedoe Nabi Isa jok Allah Taala, "Ya Allah," basen Nabi Isa, "ican gamaq kemuliaan, ican gamaq mujizat, ya Allah. Nggih, yaq tao irupan dengan saq to dalem kubur." Akhir tebeng ijin siq Allah Taala. Aneh gaweqn Isa, manik Allah Taala. Mun ie kemeleq maq bangkitan dengan saq to kubur. Mu ape basen Nabi Isa, sekedar sentuh kubur niki, "Qum ya fulan biiznillah." Ndeq taon aran siq Nabi Isa, "Ya fulan" doang. "Qum biiznillah." Demen "Qum biiznillah", langsung sugul isin kubur niki. Sugul lime, sugul ulu, baraq leq pelem-pelem niki. Mun nganjeng sampai atas. Demen wah nganjeng leq atas kubur mayit seno. Mu ape basen Nabi Isa jok dengan-dengan Bani Israel? "Wahai Bani Israel, nani wah taq patiq ruen kemeleq. Wah taq nganjeng mayit leq atas kubur," basen Nabi Isa. Mu aneh beriman matun ndeq jok Allah Taala sesuai bejanji saq oneq. Anu unin kaum mun seno. Bani Israel seno. Anu unin, ndeqman juluq, ndeqman tao ngeraos, tie unin. Ndeqman tao ngeraos, coba lawan ngeraos, masih mate tie unin. Mun lawan ngeraos siq Nabi Isa. Nah, ni mun tao ngeraos, yang percaye atau ndeq. Bareh juluq uni. Wahin para jamaah mun beketuan. "Ya fulan, ma ismuka?" Wahai fulan, sai aran, basen Nabi Isa jok mayit niki. "Ana Sam ibnu Nuh, aku aran Sam, anak si Nabi Nuh." Nani nu taun ngeraos, basen Nabi Isa. Percaye nani jok Neneq? Ah, ndeq percaye, seher tie uni. No si jahat-jahat dengan Bani Israel jeke nani ya ke Israel seni. Ya ampun pelungguh sami, alhamdulillah, syukur saq tebeng iman siq Allah Taala. Muadin bandeq maq percaye jari ndeq percaye, engan saq seher tie mun gaweq uni. Mun paran seher, din tao bedean seher kance mukjizat. Ya ampun, mun nabi taoq mukjizat aran, mun dengan soleh taoq ie aran karomah. Amun nabi nyeken saq ndeqman taq jari nabi irhasana. Amun dengan saq munafik, dengan saq ndeq sembahyang ndeq pacu baruq naran seher. Amun tiang pelungguh dengan saq ndeq pacu niki para jamaah ndeq jari nabi, ndeq jari rasul baruq jari seher. Mangkin mun dengan gaweq dose taoqn tebeng karomah, ye aran istidraj. Namun niki jaq ape aran mukjizat, laguq ndeq mele percaye. Aneh kedoaq dakeq base Nabi Isa, mem ndeq percaye jaq kedoaq, terserah kamu. Akhir para jamaah mun beketuan jok mayit niki. Man ma ismuka? Sai aran side? Ana Sam ibnu Nuh. Aku aran Sam, anak si Nabi Nuh. Munzu kam sanah anta matat? Wah pire taun wah mate Sam? Kan ie belo jarak antare Nabi Isa kance Nuh, Nabi Nuh. Sedangkan saq mate niki anak si Nabi Nuh, saq tebangkitan niki. Wah pire taun wah mate Sam, aran mayit niki saq bangkit leq kubur. Pire taun wah mate Sam? Mundu arba'ati alafi sanatin. Wah 4000 taun ke mate uni. Pire taun? 4000 taun. Ye kelaen tetukaq aran mayit Sam niki. Mundu arba'ati alafi sanatin. Wa kaifa wajadta muraratal maut? Mok berembe idap sekarat seno, wahai Sam, base Nabi Nuh, nama se Nabi Isa ojok mayit niki. 40.000 taun, 4000 taun mate. Mok laeq nyekem saq tecabut nyawe seno, berembe idap sakit saran sekarat seno, base Nabi Isa beketuan jok mayit niki. Apunin mayit no bejawab Sam seno, mundu arba'ati alafi sanatin lam yazal minni muraratuhu. Wah 4000 taun kuah mate unin Sam seno, ndeqman telang idap milik belung sakit saran sekaratul maut seno. Bayangkan siq sakit saran sekarat seno jamaah, ande tepetoe siq leq kubur 4000 taun, masih sakit saran beridap milik belung saran sakaratul maut seno. Kemudah-mudahan saq tiang pelungguh madin ndeq sakit laloq. Angkaq berembe care mangkin tiang pelungguh madin ndeq sakit sakaratul maut, araq empat ya tamalan. Mbe saq pertame ne leq saq empat, kadang-kadang bedoe siq doe selamet niki. Hingga sembahyang bedoe siq doe selamet, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qoblal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Ya Allah, hawwin alaina fi sakaratil maut. Ringankanlah untuk kaji, untuk kami, ya Allah, sakaratul maut, ya Allah, sakaratul maut kaji. Hai bace doe niki hingga sembahyang, insya Allah yang teperingan, insya Allah sakaratul maut. Tiang uleq saq leq Yaman lah, ie muk jari doe niki. Uleq saq sekolah leq Yaman. Hingga sembahyang, ie muk bace doe selamet niki. Maraq jamaah leq Muri nyeletuk kene, wah, tuan guru ti dakaq anto Yaman leq sekolah enggaq mun tao doe ti leq laeq uni. Ah, muk sumpah senaq am laun oneq kene. Ah, nendeq tekene mentie doe seni oneq kene, dakaq ansaq doe selamet aran dit kanggo remehan. Engan doe selamet niki para jamaah wah lengkap isi entu. Allahumma inna nas'aluka salamah, milit selamet. Wa ziyadatan fil ilmi, beromboq ilmu. Wa barakatan fil rizki, berkah rezeki. Wa taubatan qoblal maut. Ie penting doang niki, wah lengkap isi. Yang penendeq dengan araq bedoe sino mem remeh-remehan, nendeq kene meno. Boyo nek kene no. Ndeq kapenggaq andait kedoe nek kene laguq ie beleq laloq padilah saran dengan bace doe selamet seno. Mun nendeq laun araq bedoe kene nas'aluka salamatan fid din, ndeq mele bedoe, ah, enggaq taon doe. Wah lengkap isi no, pret. Ah, kedue, jamaah memilih muraq sakaratul maut empat syarat. Kedue, lueq-lueq bace selawat. Ie base Nabi, malaikat maut laeq dateng jok Nabi, "Ya Muhammad, man shalla alaika asyra marrat kulli yaumin." Sai-sai bace selawat 10 kali tipaq side, ana aqbidu ruhuhu kama aqbidul arwahul anbiya. Aku cabut nyawe dengan seno, barang taq cabut nyawe para nabi. Ya ampun, side memilih sakaratul maut, lemaq ringan sakaratul maut waktu sekarat, maka kereng-kereng bace selawat 10 kali bilang jelo. Saq ketelu nape tamalan para jamaah? Besiwak. Besugi. Niki sugi niki beleq manfaat. Apa manfaat salah sekeq sugi besiwak niki? Tiang pelungguh mian teringanan sakaratul maut. Yang pensilaq para jemaah besiwak sandemam sembahyang. Amut berjamaah besiwak niki para jemaah 70 maut pahala. Laguq ndeq naraq dengan mele besiwak niki. Kembeq ndeq girang jo siwak mun sembahyang? Nggih, mun HP ya tutu lain jauq. Siwak jadi mele kadu. Beli siwak no mau kantongan, mau kadu. Kuat gigi menda bapak mun besiwak. 15 manfaat siwak basen Sayyid Alawi Al-Maliki. Termasuk manfaat siwak niki kuat gigi. Amun mangkin wah ndeq araq gigi enten besiwak apa mamosok, adel-adel nosok kan bae. Nggih, osok adel-adel no, pokok ma besiwak. Niang pencongang gigi enti engam sendiwa besiwak. Nggih, siwak kuat-kuat. Nah, ni yang besiwak dakan saq wantu nganeh terpaksa anu ayam nani naon mu nani kadu siwak. Mu araq dengan merariq no kereng, bayu merariq. Merariq, merariq wa toaq.